ibyo kugabangana ibibanza hisunzwe amoko nuko mu masezerano y'Arusha babyumvikana bari babonye neza yuko indyane z'amoko zameze nk'izenyegezwa n'ikumirana mu buzima bw'igihugu mu mabanga y'igihugu. Barabona ati izi njyane z'amoko rero tuhoba kusabikanya ubutegetsi hagati y'abahutu n'abatutsi ku rugero rungana uku byogira icyo bifashije izi njyane zigahera. Ngira ngo ntawo bideha uno munsi abarundi n'abarundi kazi mu butandukane bwacu nta njyane z'amoko mu buryo bigaragara zihari. Uyu munsi rero kuvuga ngo bivemwo sinibaza yuko ari cyo gihambaye gusumba ibindi, ahubwo no kuraba mbega vyaje kubera iki. Icyo tubona nuko vyaragiye mu bitegeko mu mategeko birakurikizwa biratuma abarundi habaho kumvikana indyane zo kwicana ziragabanuka. Igira kabiri nuko ivyo vyabaye uko ingaruka yo gukubirana hisuzwe amoko vyateye indyane zikomeye amaraso araseseka. Uyu munsi rero je novuga ni ikibazo cyo kwiga yaba arabonogira inama bakanyumva ikibazo cyo kwigwa nk'abaserukira abandi nk'abaserukira inzego z'igihugu bari bakwiye kuraba ati mbega indyane z'amoko ko twazirengeye ko gukumirana mu bwoko twabirengeye ubu gukumirana muri politike ko nta ngaruka mbi ushobora kuzogira kuko gushika uno munsi je nibaza yuko ivyo vy'amoko gusabikanya ubutegetsi nibisanzwe byo kwivanaho mu gihe intwaro yotwarira bose mu gihe abantu bose boronka uburenganzira bungana ntihabe gutonesha abo mu mugambwe yukumiriye abandi